Loron di'ak Sista Lovers, imi di'ak ka lae? Espera katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé saudavel hodi asiste programa Sista ba edisaun ohin. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Sista, kantora ho naran Eudosia Osório, ho idade 21. Husi ki'ik Eudosia aprende múzika husi família, ikus Eudosia bele esplora talentu ne'ebé nia iha. Olá, Sista Lovers, ha'u-nia naran Eudosia Osório, ha'u idade 21, ha'u hela iha Taibesi. Ha'u inklina an iha múzika, ha'u idade 5, 6 anos. Iha ne'ebá, ha'u-nia papá hanorin ami kanta, hamutuk ho ha'u-nia biin boot. No iha istória badak ida, wainhira papá lori ami ba iha Ramelau, ha'u to'o iha na'in-feton nia oin, ha'u taka matan, no ha'u hasa'e orasaun, ha'u husu ba na'in-feton, ha'u dehan mamá, ha'u hakarak kanta. No ida-ne'e, iha ohin loron Eudosia hamriik iha ne'e, nu'udar orasaun ne'ebé mak ha'u husu ba na'in-feton tinan 10 liubá. Sin, husi ki'ik ha'u inklina an iha atividade múzika. Iha 2018, ha'u tuir kompetisaun, iha ne'ebá ha'u konsege tama to'o iha faze finál. Inspira tebes ha'u ne'e mak ha'u hakarak hamoris ha'u rai orgullu Ainaro, liuliu iha mundu múzika. Prontu, iha múzika ne'ebé foin sai daudaun iha semana rua liubá. Ne'e la'ós ha'u-nia istória rasik, maibé ne'e nu'udar istória ida hosi ha'u-nia amigu di'ak ida, ne'ebé mak nia sente wainhira atu espresa sai atu ko'alia direta la di'ak, entaun ami kolabora hamutuk hodi espresa sai sentimentu ne'ebé nia sente liuhusi lírika sira. Bem, kompozitór ba múzika ne'e, ha'u-nia amigu di'ak ida, ho naran Jessimo, nia mós hanesan kantór ida, no ami tuir kompetisaun hamutuk iha BMVC Mehi. Com certeza, ba oin la para de'it iha ne'e, ba oin ha'u sei hakarak kria nafatin obra furak sira, atu nune'e bele hamalirin rona-na'in sira-nia tilun. Tuir ha'u-nia haree, indústria múzika iha era agora, iha ita-nia nasaun rasik, seidauk dezenvolvidu hanesan nasaun sira seluk, ho nune'e ha'u hakarak inklina ha'u-nia an iha indústria múzika ida-ne'e atu bele fó apoiu, atu nune'e ita-nia indústria múzika bele ba oin liután. Ba ha'u-nia belun joven sira, keta ta'uk atu hatudu imi-nia talentu, no uza didi'ak média sosiál, tanba agora média mak bele loke mundu nia matan, hodi haree joven sira-nia talentu, no ha'u sadik belun sira atu hatudu ita-boot sira-nia talentu. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Bye! Sista Lover, kantora foin-sa'e ho naran Valentina, ho idade 18. Maske Valentina hasoru dezafiu barak, maibé husi família, kolega sira-nia suporta, ikus Valentina bele lansa nia single dahuluk ho títulu Udan Dezembru. Hi, Sista Lovers! Ha'u Valentina, ha'u agora idade 18 anos. No ha'u agora daudaun foin remata ha'u-nia ensinu sekundáriu iha Eskola Santa Madalena de Canossa. No ha'u hela iha Mascarenhas. Ha'u foin hahú inklina an iha mundu múzika iha tinan kotuk 2025. Ok, antes de ha'u deskobre katak ha'u bele kanta, ha'u gosta uluk mak dansa. Wainhira ha'u-nia pai hatudu Shakira nia vídeo, ha'u dehan, "Oh, ha'u hakarak dansa hanesan nia." Entaun, kuandu ha'u dansa, ha'u kanta. I husi ne'ebá ha'u até foin hatene katak, "Oh, entaun afinál ha'u bele kanta." Entaun ha'u komesa buka tuir ona múzika i família sira mós nota katak, "Oh, ha'u bele kanta." Entaun husi ne'ebá ha'u komesa esplora ona ha'u-nia mundu múzika. Ok, ha'u dezde ki'ik ha'u nunka tuir atividade múzika ruma, ou nein eventu ou kompetisaun ruma, tanba ha'u moe. Ha'u só kanta iha festa família ou iha uma, i mezmu hanesan ne'e só kuandu ema obriga ha'u foin kanta, entaun ha'u moe. Entaun primeira vez ha'u mak ha'u tuir kompetisaun ka atividade ruma kona-ba múzika mak foin tinan kotuk iha BMVC, Bosconians Mehi Voice Competition. Sin, foin daudauk ha'u foin lansa ha'u-nia single dahuluk ho títulu Udan Dezembru, hamutuk ho ha'u-nia label Lorosa'e Flyover Tune. Múzika ne'e kria urjentemente loos. Husi ha'u-nia parte, husi ha'u-nia label nian, hamutuk ho maun Juvenal Branco, manda múzika ne'e mai ha'u. Ha'u treinu loron rua i depois ami bá take kedas. Depois de take, ami liu loron ida rua, ami langsung bá shoot. Shoot durante loron rua, primeiru iha ha'u-nia rezidénsia rasik, i depois iha Igreja Katedrál. I ha'u shoot hamutuk ho ha'u-nia kolegas Mehi sira, ami-nia grupu Hadomi. Obrigada barak ba imi, fó ona imi-nia tempu hodi mai shoot hamutuk ho ha'u. No husi biban ida-ne'e, ha'u hakarak aproveita agradese ba ha'u-nia família sira, avó, pai, mãe, no tiu sira ne'ebé hein to'o kalan boot hodi suporta ha'u hodi múzika ne'e bele lansa. Dezafiu barak loos, tanba primeira vez ha'u tama iha estúdiu, ha'u take vocal, i dezafiu sira-ne'ebá ha'u foin koñese ema, foin koñese ha'u-nia producer sira, foin tama ba mundu múzika ne'e. Entaun ha'u la hatene oinsá atu interaje. I kona-ba shoot videoclip, ami toman ona tanba iha Mehi, hanorin ona ami, maibé foufoun kuandu aprende múzika i fó limite mai ha'u, oh, durante loron rua ne'e tenke, múzika ne'e tenke hatene ona, ne'e hanesan presaun ida mai ha'u, hanesan dezafiu hotu mai ha'u, tanba foin primeira vez. Sin, ha'u iha planu ba oin atu kria tan múzika ruma, i momentu ida-ne'e iha ona projetu ne'ebé sei lansa iha tempu badak nia laran. So, stay tuned, guys. Nu'udar artista foin-sa'e, sira mak observa iha múzika, indústria múzika Timor nian dezenvolve maka'as iha aspetu oioin, ezemplu iha genre, la'ós de'it ona tebe-tebek, pop, hanesan baibain, maibé komesa ona iha afrobeat, R&B, kizomba, pop ballad, pop indie, no mós artista joven foin-sa'e sira ne'ebé ida-idak mai ho karakter ne'ebé úniku, halo indústria múzika Timor ne'e riku liután. No mós agradese tebes ba sira ne'ebé iha intensaun hodi halo ajénsia ka label, hanesan ha'u-nian rasik Lorosa'e Flyover Tune, no mós, por ezemplu, TF Entertainment, ne'ebé ajuda joven sira hodi esplora liután sira-nia talentu. Ok, ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia maluk joven foin-sa'e sira, katak duni tuir imi-nia mehi, wainhira imi prontu, hodi imi bele hatene objetivu saida imi hakarak realiza. Hodi wainhira imi bá duni tuir imi-nia mehi, imi bele hili dalan ne'ebé loos. Maibé às vezes prontu ne'e la iha. aban baruk, ohin mós baruk, fulan oin mai mós baruk nafatin. Maibé se karik imi moe, laiha buat ida, treinu nafatin, kanta nafatin, loron ida, fiar katak oportunidade ne'e sei mai no imi, kuandu oportunidade mai, imi fiar katak, oh, durante ne'e ha'u treinu hela, maibé agora ha'u prontu ona. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista.